Perkenalkan, nama saya Ahmad Zulfan Hanafi, NIM 20035. Di sini saya akan melakukan tindakan pada pasien Rafli mengajarkan teknik batuk efektif. Selamat sore Bapak. Perkenalkan, saya perawat Ahmad Zulfan yang berjaga dari jam 2 siang sampai jam 8 malam nanti. Dari catatan perkembangannya, Bapak akan dilaksanakan tindakan pada Bapak yaitu teknik batuk efektif Bapak. Tempatnya di sini, waktunya sampai 7-15 menit. Sebelumnya apakah ada yang ditanyakan? Tidak ada. Baik, jika tidak ada, saya akan siapkan alatnya. Sebelumnya apakah ada yang ditanyakan Pak? Tidak ada. Baik, jika tidak ada, saya akan siapkan alatnya dan saya akan jelaskan untuk tahap-tahapnya ya Pak. Yang pertama, mencuci tangan 6 langkah ya Pak, seperti ini Pak. Seperti ini ya Pak. Yang kedua, jika nanti Bapak batuk, Bapak bisa seperti ini ya Pak. Yang kedua, Bapak bisa memakai tisu. Jika Bapak tidak menggunakan masker, Bapak bisa menggunakan tisu seperti ini ya Pak. Ditutupkan seperti ini. Dan kemudian nanti langsung dibuang ke tempat sampah dan Bapak langsung melakukan cuci tangan ya Pak. Terus yang ketiga, jika Bapak batuk menggunakan masker, Bapak tangannya tidak usah menutupi seperti ini ya Pak. Biarkan pakai masker, tinggal batuk aja ya Pak. Sebelumnya apakah Bapak mengerti arahan dari saya? Mengerti ya Pak. Boleh dicontohkan Pak untuk yang pertama gimana untuk teknik pada saat Bapak batuk? Yang pertama lebih batuk. Seperti ini ya Pak. Baik, untuk yang kedua, jika Bapak tidak memakai masker dan tidak ada tisu, Bapak mengambil tisu, kemudian ditutupkan di sini ya Pak. Kemudian dibuang dan Bapak melakukan cuci tangan. Terus yang ketiga gimana Pak? Memakai masker. Memakai masker ya Pak. Baik, Bapak untuk tindakannya telah selesai. Sebelumnya apakah ada yang ditanyakan Pak? Tidak ada. Tidak ada ya Pak. Baik, jika tidak ada, saya akan kembali ke ruang perawat. Jika Bapak membutuhkan saya, Bapak bisa memencet tombol yang di samping atau mengutus salah satu keluarga memanggil saya di nurse station. Baik, saya cukupkan sekian ya Pak. Terima kasih. Baik, di sini saya telah melaksanakan teknik batuk efektif pada pasien Bapak Rafli dan saya telah membereskan alatnya. Terima kasih.